Bono ekero Nyasaye goturigereria nonye twasoire ase enyomba yaye eyereng'anirie enyomba ya omoyega bwa omonto oyo nabakorora naende tobwate ebimoa ng'ana okogechana namba eyemo togechaine kufa na kupona togoteba ning'aye gaki okoriere emesa nainche ndiere ense naende togotera I think gose 314 gose 316 ntorase orogendo tokogenda igoro bono okumina igoro rende omonto oyomo gakoriere emesa oyonde oriera nse mbanyarekane gosoa igoro bori tekonyarekana abanto mbakoe chiadvice bagokonye mosongo nare okongokia okorika iga let other people advise you but do not let them to decide for you. Nabo bagogwa advice bagotebi ng'a omosacha ogokorera igo ng'anya genda bwemenyi abakungu bande mbare bemenyete naende bamenyete buya naende bakoa bakomobwekano ande omana gochi korigereria omokungu oyo kwarora ng'a mbuya emenyeti naende mbuya amenyete lakini naende ira naaka esabu ng'aki omokungu oria nonye bwemenyeti narikire inche tindikiri omokungu oria nonye bwemenyeti nekaapa inche biasara biabo kaapa tindi gochi gokora ng'ai ndachi korusi chibesa ndaaka na enyomba ng'ai ndarusi chibesa nkogora amache ekiagera etaoni amache akogoru ng'ai ndarusi chibesa nkogora enderema kiagera etaoni goika igore baka enderema bono riria gwaadvaisia nayeirana maega ake esabu ng'e toigwaka matisi naende gagocha koirana ase ore matenga nachi gwaka esabu nkarora ng'a richibu abana aba nabange tingochi konyara gokomboa rumu ibere tokomenyana barabwo naende nogochi gwesareria erieta bono ng'oise gocha konyora ng'a omonto oyo onyorirwe gose nase are gokora ebibe biaye omenye gochaka goteba ng'a gaki onye noyo obwatwa riari yaya nainche natigire chikanisa echio tagotiga chikanisa kabe ime ya ekanisa ekiagera igoro igo omonto aratoreke bweka buna twachandekire igo twachandekire ase engencho twamanyete ng'a bwango mono ngocha ore gotwoyia ekiagera ense eye noisa koyerigereria yatindire buna omonywa amarwa ekero yatindire buna omonywa amarwa intwe rigoikerania amariko intwe rigoikerania obobani intwe nigo tokoba abe ensemo ekiagera Nyasaye arire eira ng'a bari baraba abaremereri goika omoerio imbatoreke. Get the point. Take a step forward. Ogotera namba 20 ogotera korigwa itoko nene ngotera nde namba 20 ogotera gweke gusii nonye nase Geswahili igo kore namba 20. Nyasaye oito negetare gotamero emechando gokonyeka kore ang'e emechando ende yonsi getare gototimokia kiriri gokenderera morai asorogendo gotamero emechando koreta ndi okorandia korwa ase egetabu kia Matayo 22 ekebunge ekemo mpaka 14. Arange ekero togokora emeyega yaito ya echinyangi igo omonto agochaka buyarigania orangeria abanto bamwabo batebi nimbwate enyangi momorone nkonywa mare gose omoiseke one ngosoka are ekomiti yayarigania onye ekanisa ero ororo yabwate emeroberio naende ogenda ase abasani baye naende obatebi kare okware korikera abasani amarube naende kwabairera rero WhatsApp yacha banto bakoigora WhatsApp gworo erinde omonto ochangerwa ororo erinde abanto baragera bono ekero okona korigereria buna rituko ase erinde chinyangi echi togokora ase eye igo chigotoragera enyangi enene ekare gocha banto aba bagochikwa ase enyangi tibari gocha oo bonsi abande mbabwate emeremo okonyora bagokora ekobatanga tibagocha banto batari gocha ase ekerageri tobaita tari rero abanto batiga gocha ekeragerio abanto mbatiga kogenda ekerageri nonye nkoru kare ekiagera babwate ebinto ebinge bagokora bono nkorenta nde enyangi enene ekare gocha igo Matthew 22 verse 1 to 14 ring'ana rimwe morigoteba omoreng'ani bwa omoyega bwa enyangi naende Nyasaye agakwana na barabwo ase emereng'anio
akabora, naende Yesu agakwana na barabwo ase emereng'anio akabora. Oboruoti bwa igoro nigo bogwekaine na omoruoti okorete omoyega bwa enyangi ya omwana oye. Agatoma abasomba baye babatebie baria konya barangeriwa ase enyangi, korende barabwo bakanga gocha. Naende agatoma abasomba bande agateba motebie abarangeriwe rigereria endagera yane narosirie chiombe chiane na ebinoru biane bianyenyirwe. Nabo bionsi biabeire ang'e inchuo ase omoyega bwa enyangi. Korende bagachaya amang'ana aya, bakagenda oyomo ase omogondo oye na oyonde ase obonchoreri bwaye, na abatigarete bakabwata abasomba baye. Bakabwata abasomba baye bakabakora bobe bakabaita. Oruoti oria akaba na endamwamu, agatoma emeganda ya abarwani agasiria abaiti baria, na omochiobo akayosamba na omorero. Erio agatebia abasomba baye enyangi yabeire ang'e, korende abarangeretiwe tibagwenereti. Gakigenda ase amatabekani echinchera, bonsi aba moranyore mobarangerie gocha ase omoyega bwa enyangi. Abasomba baria bagasoka bagaika ase chinchera bagasangereria bonsi aba banyorete ababe na abaya. Igo enyomba ya enyangi egaichurwa na abageni. Korende ekero omoruoti achia gosoa korigereria abageni, akarora omonto oyomo aroro otabegete anga ya enyangi. Akamotebia mosani, naki gwakoreta ogasoa aiga, naye otari na anga ya enyangi. Agakirakiri. Erio omoruoti agatebia abakoreri moboe amaboko na amagoro momotugute ase omosunte isiko, arore abanto inababe na ekerero na okoriania amaino. Naki abarangeriwe na abange, korende abachorirwe na abake. Bono ngochaka ndendete omogano oyo ase obogima obo, buna nagotebi ekero omonto akwirarigia enyangi yakorangeria abanto. Bono ntagete goteba enyangi ya emanwa ya eng'ondi. Yeso oariganirie enyangi arache gotokorera, mbarabia arache konywoma mwanyabanto inche amo naye. Ekero ogosoma iga agotoma abasomba baye batebi bari baariganigwe, abasomba Yeso atomire, basomba Nyasaye atomire na abarandia. Mbarabia aba bagochi gotebiwa baariganigwe na abanto bamenyete ase ense eye. Ng'arakini abanto bamenyete ase ense eye, ekero bakoranderiwa amang'ana aya, ekiagera batomeirwe abarandia, buna omanye na enyangi yatomete abasomba, abanto abamo igo bakogenda ase emegondo yabo. Naki gekogera rero tore ase okorigia okonene, abanto tore ase emeremo yaito mono, ng'a nonye na omosangerekano nochikwa monto taikonyara kogenda oo, inki atari gochiera ororo ng'a tabwati ibaga. Ekero ogochaka gosoma omogano oyo ogokorigereria kwarora, igo bachayete, maete naye tekoba are ng'a ring'ana ria Nyasaye nabo rigokwanwa ase otegererete, lakini kwarichaya. Igo ng'a ogochaya kwa ring'ana ria Nyasaye nkare gwachagete, erinde riche gosoma emereng'ani 13 verse 13, bibiria egoteba ng'a omonto ogochaya ring'ana ria Nyasaye iga arasirigwe narirario. Ng'a nabo okoriigwa naende osirigwe narirario. Igo bagachaya, oyomo akagenda ase omogondo, oyonde akagenda ase obonchoreri. Bari bande bategerera ring'ana ria Nyasaye bakabwata abasomba baria, naye nabo gotegerera ring'ana ria Nyasaye ase enchera eyemo na eyende kwabwata abasomba ba Nyasaye kwabaita, nabo orabaite omoyo ase enchera eyemo na eyende ase ogochaya ring'ana eri. Bono gokoba moyo tagotamera, gotera nkore nkoratera gokongoki ng'a totamera kende emeremo nereo kabe ang'e ogende. Meremo eye nabo otagende chinse chia isiko, oyekore nonye gwitinia ekenyoro, goetera ase okomenya kwago. Riaria omonto karenge enchara kwamoa egento obeka monwe, ase yagoteba ng'a abanto ba Nyasaye nigo karimu, ekiagera mbagokorigereria gogochandeka. Lakini korabe ekenyoro naende ore emeremo ya Nyasaye lakini otenerete obong'iti, gote nabo bagoteba ng'a igoro yakare korandia onyomane nere ekare igoro eri tosemeretie, riaria igoro neyabosekane na inche tiga mbere ase nde igo nabo ndagende igoro. Igo okorandete mineti otenene ase amatabau, randi nonye na ase ogokora emeremo, erinde abanto iga bakorigereria batebe ng'a omaene oyo na oyo Nyasaye.
randi nonye nase efamily yao mechando ngochichero bamate bakorigerereti muna bakoroche naye randio naki gekoera omoteri ogotera namba 146 egegusii 107 egeswaeri egogotera ng'a ekebungo kia gatato na egia kane kirabe tori konyara kogenda ase ense yare emeremo nere gusii meremo nere bwoo meremo nere ase okorabera nonye na ase abanto bagokora siasa batebi ng'a siasa eye nonye nkare yarengoo lakini rende siasa eye tigotoirandi. Bono aba bakabwata abasomba bari bakabakora bobe naye ase enchera eyemo na eyende buna nagotebi gwakoreire abasomba ba Nyasaye bobe nonye na ekero bagocha visitation nkwanye koigora egesieri basoe nonye na ekero bagocha visitation nkwane koba ribaga bakwane ekero batagete gokwana eki kerikire ime ya ebuku igo okobatebi keri omanyete igo naye toriara nabari babwatete abasomba bari bakabakora bobe. Bono ring'ana rigocha aria ngosa ng'a ekero omosomba oyo areterwa amang'ana aya nere agatwara ekeri rianda agatebia bari ng'a bono babwate baite samba na emechi iga emechi egasambwa abanto bari bagatigara batari mechi kiagera bangire gocha ase enyangi onyore enyangi nkoragera bare gocha tari kende bare gocha gokora okenene lakini bangire monto otebiri ng'a endagera yenda tekogera nsari emeremo yane ase nkogenda endagera yenda tekogera intige kogenda korema emegondo nagorire intige kogenda konyerata naye buna okonya goteba ng'a endagera ya ring'ana ria Nyasaye tekogera ntige korigeria abana bane erinde nsoe kwerwa ng'a bono nkogenda nde gose nkorandia nkogenda nde gose nkorandigwa ng'a naende bono ekero nkochi korigereria nkorora ng'a kanisa eye tebwati ase ekong'ira ekanisa tebwati ase ekoira omonto oyo obwate ase akoira omonto Nyasaye goetera ase ogosoma amariko. Bono omoruoti oria nkobachika are ng'a genda ntabande bonsi kabakogenda naki gekogera rero ring'ana ria Nyasaye rikobekwa echiro riabekwa amatabekani riabekwa andonsi erinde bande bonsi bono egekogera bari basemeirie bari bakageire ng'a mbabwateti chinchera igo basinyete nonye nintwe buna tore ime ya ekanisa nabo tosemeirie ng'a ntoroche eke togokora lakini goetera ase okomenya gwaito nabo eranyarekane Nyasaye arwa ogochika ng'a bono genda inta nonye na ebirema nonye na emeuko gicha ekanisa yane ichore bono ime ya ekanisa ntaete gokoenekeri ng'a buna toro nabo eranyarekane goetera ase ogokora kwane ende ogoro ngochia na oyonde goetera ase ogokora kwaye igoro agochia bono takorigereria omonto egento agokora takobeka ogosemeri kwaye ase omonto onde ekiagera toramanya eki arengerereti toramanya gose iga are ekanisa abeke riberera ekerogo naende igoro egoika asire ekiagera nabo omonto akoba ekanisa mogaso botuko na omoibi nabo omonto akoba ekanisa mogaso botuko na omorogi nabo akoba ekanisa mogaso botuko na omotomani nabo akoba ekanisa mogaso botuko na ebinto ebia agokora nabo akogenda nonye na epa botuko lakini mogaso na omosiriki ore naende ogakorera amang'ana amanene bono ng'oise gocha konyora ng'a omonto oyo onyorirwe gose nase are gokora ebibe biaye omanye gochaka goteba ng'a gaki onye na oyo obwatwa riari yaya nainche natigire chikanisa echio tagotiga chikanisa kabe ime ya ekanisa ekiagera igoro igo omonto aratoreke bweka buna nkoinya goteba kera rituko bono oigwe egento gegocha koba maata banto bonsi basangererekanire bono verse 11 ekero omoruoti achia gosoa korigereria abageni bono barentirwe rende riria kiabete ng'a inta nonye mbirema nonye emeuko buna toraria ekanisa riari gote egetabu gia Isaya omaene eyemo ebugo 18 egoteba ng'a inchu togamberane nonye ebibe biabaririre mbisi bigo birabese bibe buna amageni embura gose amarionyo ya ching'ondi bono twachire twensi buna tore ekabira eri twensi bang'iti noo tore twensi pi abachandete abanto ase amabebe noo tore bari tochandete chintakana na ababoraka noo tore ekanisa ime bari togosaria esabato ya Nyasaye noo tore bari togokora kende gionsi maete nacha gosoma egetabu gia Ezekiel nkageichana kegoteba ng'a ekiagera twetigete ase okorigia okonene buna aba bateba ng'a bachire ase obonchoreri abanyabonchoreri ekiagera twetigete ase okorigia okonene totarochi ng'a emeremo ya Nyasaye nkende eratokonye egento bono Nyasaye agochi gototigera nkeri ng'a nonye na ebi twarigiri twabekire iga ime ase enyomba yaye ngochi are gotigera abauri baire ekero nasoma ekebungo eke naichana sana ng'aki ndoche bana ebinto binde mbire bigokoreka totamanyeti esababu
verse 19 Ezekiel 7 verse 19 yotang'amba tugute chiveta chiabo ase chinchera chitabu chiabo nchibaru chibe egento kieubi chiveta na chitabu chiabo tichikonyara kobatoria ase rituko riendamwamu ya omonene ebinto ebi tibigoisaneki okogani kwabo gose tibikobaigotia ekiagera nigo biabete ebigocha bikagera bagakora ebibe oroche iga oyoma ateba ng'era ochire obonchoreri obotokogenda twatiga emeremo ya Nyasaye twatiga emesangerekano ya Nyasaye twagenda obonchoreri ng'a chibesa echi tokorigia ntochitugute para igo natebire abanto batige korigia chibesa yaya rigia chibesa lakini muna Mataya agoteba 6:33 ritang'ani toborigie oboruoti bwa Nyasaye na oboronge bwaye ayande tomenteraniwe gatokorigia chibesa echi torarigie oboruoti bwa Nyasaye ima ase ekaru yaye maete Baritimayo nkongokia are akongoki sana Baritimayo are gocha gotaka yani nabare gocha koba atari korora ayategerera amang'ana ya abanto ekiagera abare komotebi ng'a kira omenta gwaka eriogi naye takona gotegerera amang'ana ya abanto ekiagera gogotegerera amang'ana ya abanto tori gochia igoro abanto mbakoe chi advice bagokonye mosongo nare okongokia okorika iga let other people advise you but do not let them to decide for you nabo bagogoadvise bagotebi ng'a omosacha ogokorera igo ng'anya genda bwemenyi abakungu bande mbare bemenyete nande bamenyete buya nande bakoa bakomobwekano ande omana gochikorigeria omokungu oyo kwarora ng'a mbuya emenyeti nande mbuya amenyete lakini nande ira naake esabu ng'aki omokungu oria nonye bwemenyeti narikire inche tindikiri omokungu oria nonye bwemenyeti nekaapa inche biasara biabo kaapa tindi gochigokora ng'ai ndachi korusi chibesa ndaaka na enyomba ng'ai ndarusi chibesa nkogora amache ekiagera etaoni amache akogoru ng'ai ndarusi chibesa nkogora enderema kiagera etaoni goika igoro baka enderema bono riria agwadvaisia nayeirana maega ake esabu onye toigwaka matisi naende gagocha koirana ase ore mateng'ana achi gwaka esabu nkarora ng'a richibu abana aba nabange tingochikonyara gokomboa rumu ibere tokomenya nabarabwo naende nogochi gwesareria erieta lakini gokogenda ng'a naba abanto bantebia aro naba abanto barora ng'a nachandekire naba abanto banteng'ang'anya abanto bagogotebi ng'ang'anya lakini imamaeti ng'a nkiya gochikoba gochibosio aye gokobaigwera ngokumia ore buna ikomi ekumeti omouko okonyora omosacha akong'anya korwa bwoye ng'a abanto ebamate ng'a omokungu oyi mwachandanire mono ng'a bono ng'anya korwa abwo ng'a ogende gochiari moino mpaka nonye momura omwabo kwanyora omokomboreri nonye na enyomba ng'a igo na omokungu oyo agotama oinyore iga mwenda tesi na omomarechi oningamani gokoba moyo tiga bakoa obosemi kiagera bakororeire amabera lakini yake esabu onye tori gwaka matisi ase bagogotoma gochia ngoikoro otuome egetugi ande omaete ko omonto agokong'anyi oinyore ng'a matuko nare kwagatebire ng'a inche gaki tindochi ng'a ning'anye riria omonto onde akang'anyire kwa ng'a babanyarebe nang'anyete ngwagatebire ng'a gaki nse ya erioba inche tinkong'anya korwa inche gaki noo nkobaga naende bono gogocha kong'anya oinyore ng'a mbagosekerere naki nabo atebiwu ng'a ng'anya aro naroreka nochandegete agatebiwu ng'anya lakini rindi kararo ng'aki bono agatebire gose kare agatebire ng'a inche nakebe egekoba embera yane iga ere naende ng'a yarwa ande ocha goonchoka ong'anya eriari ense eye abanto nabang'aini abande oo bakong'aina abande ng'a kanywe amabere ero okonywera ongori igo gokoba moyo tiga bakoa obosemi borabwo mbuyategerera lakini nachi ekiya nayebieka tagoteba ng'a yaani nonye abanto mbarora abanto mbarore mbono mbabe mbarora na saitani gese nare nero okogoteba ng'a ase abanto bagogoteba gochi nayeigwera onye omonto narenge orenge koba moyo iga are gosoma 40 verse 7 Psalms Daudi agoteba ng'a nanchire ng'a amang'ana ngwenete koigwera nayarikire ase ebuku naende nacha konyora iga chikanisa chiaito ngochichire chiabunwa ebinto biairwa igoro amariko agoteba ebi twechandeire inche verse 21 Ezekiel 7 verse 21 inche nindete abanto abao basakore ebinto ebio na abakori amabebe ense mbabiewe babikore bibe ebitachenegeti
ning'onchora obosio bwane igo bono esababu ebinto bia ekanisa bikoiberu verse 22 ning'onchora obosio bwane korwa ase bare erinde bakore ekungo yane abeyeta chenegeti yaani kumbe Nyasaye ogotiga abanto basoa ekanisa ase eng'encho ng'a bari tore ekanisa ntori gokora na ogwancha kwa Nyasaye kore naki gekogera oyo omanyene enyangi kagosoa ime ochi korigereria onyora akamonto akamororo karaku gatebete korwa geita ng'a tari eyange ekoria nende ekoria iga ekero tore ase ekanisa Nyasaye agochi gotorigereria orora ntogwenereti ase enyangi yaye bono gagonchora obosio bwaye erinde otiga abanto basakora yaani bakore ekungo yaye ebeyeta chenegeti abauri mbasoa aroro na koyekora ebe eyeta chenegeti bono Nyasaye ngochi are gotobwatoka ekero atobwatokire nonya na ebinto bigachira ase enyomba yaye ekiagera aratobwatoke igo biraibwe igo gatokorora amang'ana agokoreka tomanye ng'a na obobani bogoikerana Nyasaye bwobuya obonge atokonye tomorere bono akamonto aka gateba ng'a tari eyange ekori nende ekoria igo gaika ase enyangi eye amanyene bono ngokora research okanyora noo kare agoka buna naende tata ng'aki oroche gwakora kai gwaeta mpaka gwaika ama gakaborwa eke gakoiraneri ekiagera ngagoteba na erigachi gaeta ingagoteba ekabochora etirisa ekiagera egeita na ekemo kiare gaetire egeita ekio gatabwati eyanga ya enyangi yaani iga enchera ende ng'a igoro onye eyanga ya enyangi teiyo togosoa tobwati ibaga eyanga ya enyangi ninki oboronge bwa Kristo enkoro yao echeneke erinde eriebe endabu buna riria togosoma okomanuka moino ng'a aba nabasibiri chianga chiabo bachikorire koba chinchenu goetera ase amanyinga emanwa ya eng'ondi bono ekero Nyasaye agotorigereria nonye twasoire ase enyomba ase enyomba yaye eywo ereng'anirie enyomba ya omoyega bwa omonto oyo nabo akorora naende tobwate ebimoa ng'ana okogechana namba eyemo togechaine kufa na kupona togoteba ning'aye gaki okoriere emesa nainche ndiere nse naende togotera I think gose 314 gose 316 ntorase orogendo tokogenda igoro bono okumina igoro rende omonto oyomba gakoriere emesa oyonde oriera nse mbanyarekane gosoa igoro bori tekonyarekana bono naye gokoba moyo manya ng'a ase enyomba ya enyangi goika obeke eyanga ya enyangi obore oboronge bwa Kristo riari omanye kogwenera ororo onye tari bekero Nyasaye agokora search iga aranyore ng'a togwenereti na igo togosoa bonda bwa kare na kare ekiagera tobwati eyanga ya enyangi naki gekogera agotugutwa bono gakoborigwa yateba ng'a bono rende bono yaani yagosinywa egiakoiraneri nonya naye nabo oreme ya ekanisa ekero okoborigwa kwaborwa egiokoiraneri indi okoboriwu goetera ase amatembo indi okoboriwu goetera ase amarwaire goetera ase amakweri goetera ase abana gotaigwa esukuru chinchera chinyinge goetera nonye na endagera gotama mogondo gokoborigwa gwatoka eyanga ya oboronge tobwati basi kwagwa gokoborigwa nonya na ase ebarasa nabo mokogenda ebarasa abanto abange kabakonya gokwana aye kogochi gokwana abanto bemurungani kwamanya goteba ng'a inche bono biasara ebi ting'iyo nabo okoba nonya na ase ekanisa okomentie ereseni oigwa abanto eng'urung'urung'uru kwamanya goteba ng'a riari na ekanisa eywo ndachimbatigere ekanisa teri ya monto totiga ekanisa ng'a omonto gete okogechiri aye bere ekanisa tiga bakwane omanyete nacha gosoma egetabu kia emereng'ani gegoteba ng'a nonya na omonto omoriri gakirete yakobarwa ase abanto abang'aini onde otagokira ekero abang'aini bakobarwa kiagera aye na omoriri ore otoke naye noore naye obareraniwe ekiagera onye mwarenge 10 mbakorika kianda goika barike ng'a abanto barenge omogutano oria 10 naende abanto abang'aini boka bare gokwana amang'ana amaya mpaka riria otakwana bono omongwana oyo bibilia egoteba ng'a akamotebia mosani naki gwakorete ng'aki gwakorete ogasoa iga naye tori na eyanga ya enyangi agakirakiri omanyete egasoa iga abwango rahisi ase eng'encho aigwa ng'a reta nonya na ebirema nonya na emeuko yagera oayerera kiagera kiabeire ng'a bono into onde bwensi bari bachigetu mbaiyo nabo torabe ekanisa tore abakristo lakini totaiyo abanto barusiko batotang'anere ekiagera barabwo igo bagocha baigwa eriogi ria omonene na kogenda igo
na intuko twakaigwete kare otokonyagatega koruchi sokoro chiaito ebinto nabo bire muna biarenge lakini mbaro bagocha gocha barabu bakoiguri mababona na bebuku egoteba igo togenda gochiabwo baruororo bagenda igoro bari twatang'anete atobo igo omoerio tosiekererwe bono gokoba moyo taimang'ana nore ime ekanisa naende kwamenyire emiaka emenge kanya kwebori ng'a igoro eraika ning'ende igoro naende gogocha kwebori ng'a nogende igoro kare erigereria ebituruturu biao nacha nkanyora ng'aki abanto abange igo ase okorigereria ebibe bia abanto bande. Ebatoro oborogi oinyarebe, obatoro oboibi oboibi inyarebe, igo batora abagambi batari kogambera abanto ebinto buya oinyarebe, igo batora abanto bagokora ebiasara bia magendo oinyarebe, aye nkwana kobori naki ekiane nkereki ekiao kegochi gwatorwa gose na eki obopuroka gwansa koigwa bobe ng'a bono omanyete oborandi obo bono bwaikire ase otari korora ase borochi gochi bono riari ekiagera ekiago giatoirwa oborandi bwachaka koborwa edira borandi mbori koborwa dira ekiagera omorandi nyasaye goika asome ebuku. Naki ekogera Jeremia agotebiwa ng'a omonyandoto ere tiga arote naende akwane lakini oyo ore na ring'ana ria nyasaye arikigwana ase obwegenwa yaani okwane buna rire. Igo nyasaye oito tiga atokonye gatokoba moyo tokwane ring'ana riaye buna rire erinde abanto baigwe eriogi riaye bamanye ng'a gosoa ase enyomba ya enyangi goika bwiarigani tari ogotoka bosa igo buna ogotoka bosa igo bibilia yakora gochinse ng'a eri omoruoti agatebia abakoreri moboa amagoro na amaboko omomotuguta ase omosunte isiko arora abanto nababe na ekeroro na okoriania amaino naki abarangeriwe na abange korende abachorirwe na abake abarangeriwa barangeriwa bonsi bono riari ekero omonto akorandia onye nase arenge ase omokutano ng'ase iga aranderia abanto bonsi onye na omonto orenge korandi buna bono nkorandi iga ng'ase nkoranderia abanto bonsi ense engima bari bakoba YouTube erinde erio abanto aba baigwe eriogi ria omonene ekero baigure bari barakora ogwancha kwa Nyasaye nabwo boka barabekwa ensemo naki ekogera bibilia egoteba ng'a abarangeriwe na abange aba baigure eriogi eri na abange aba bachorirwe na abake inki kiagera bachorwa abake mbari baiteberana na eriogi eri naye gokoba ase ekanisa gokoba ase mosangerekano onde bwensi takoba omoganda naye kaba ase baria abake bachorirwe boria omonene ng'a omonene goetera ase okomenya kwane nimba oyomo ase bari bachorirwe takona korigereria abanto bande takorigereria ebibe bia abanto bande ng'a gaki nyarebe omobe tebi omonene ng'a omonene nkonye ndigereria ebibe biane rituko ase erinde ngwa ase ore maumama mbere ase amagoro ao erinde gogenderete kona gochora abange gokona gochora abande baria bakorire ogwancha kwao nainche omonene tindima nainche omonene tindima na eamate yane nainche omonene tindima na abasani bane naki gekogera Paulo agoteba ase Timotheo ng'a narwanire ase eywo engiya nakorire orogendo nagachiri egutwa naende tari eyane enche bweka nabari narareirie naye gokoba ase tebi omonene ng'a omonene nkonye erinde ekero okogacha egutwa nainche ngachere amo nabari natebirie amang'ana aya erinde erio naye oba oyomo ase bari bachorirwe kiagera abarangeriwe abaigure eriogi baigure ekurate na abange lakini bari baitaberanire bakorire buna ogwancha kwa Nyasaye kore na abake bono kwana kwebori ase aba abake nimbo ase enyangi eye yariganiwe nimba egete euniform nimba egete eyanga ya enyangi takona korengereria abanto bande ng'a mbabegete ekiana boranyore ng'o oyo tabegeti namanyete ng'a naika abwo ase enyangi na enyama ekanyenyire naende tari kori nyama bono beka eyanga ya enyangi aya bweka oyo akagete ng'a nasoa igo nabekunyarekana togosoa boruoti bwa kare na kare onye tobegeti eyanga ya enyangi eywo ere oboronge iga ebeterereti ng'a goika tobeke chianga chia enyangi tomanye gosoa ase oboruoti naende iga arenge bweka naki nkona kogoteberi kera rituko ng'aki kabaye bweka eegene takorigereria abanto bande ekiagera abanto bande mbagosiri buna bono omonto nabo agochaka esabari otamanyeti ase arenge kogenda orwororo ogenda oika kumbe kagenderete konya kobwati iga enchera gochiaria tamanyeti ng'aki oyo abwateti nere tamanyeti enchera eywo basira bonsi
naende nabo okobwatia omonto enchera gose na egari are kogenda ekiagera otamanyete kwabwatia eparagete buna chipara chiri chia Nairobi okonyora chire chinyinge kumbe eyemo na omochie gochi nyare kogenda ase kware gochi kwabwatia omonto koenda okorora ogosoa gochi egeita kiaye naende gwachaka koirana rivers bono takobwatia omonto ekiara nabo oranyore mbugo yagochi nabo oranyore onde chire ekine ere kiogosira kare na kare aye ebwatie enchera yaye omonyene kana koboria omonene ng'a omonene ng'ai naende nakogoseire buna Daudi are goteba ng'a omonene tontiga erinde nkore ebibe naye tebia omonene ng'a omonene nkonye tontiga erinde nkore ebibe erinde ekero okoirania oboruoti na inche mbe oyomo ase baria abake bachorirwe inche amo na eamate yane tobe baria abake bachorirwe kiagera abanto mbare omanyete naende totachareti igoro ya chiamate chiaito yaani omonto agateba ng'a kila mtu na msalaba gwake iwa ekero ekoba kila mtu na msalaba gwake omanyete bibilia ni mosomeno oinyore bono 13 verse 20 Jeremia agoteba ng'a imokereria amaiso aino igoro rigereria gochia risugusu ng'airire riicho riri rigiya nabaete riicho na abana kwairwe riicho na omogaka kwairwe riicho na omong'ina kwairwe onye gokoba ekekwaso ase abanto aba gotamomanya Nyasaye naye ngokumia ore ekiagera goika orete riicho riria kwairwe igo gokoba efamiri yago rere abana bao buna egetabu gia ekerero 2:19 egoteba ng'a boka kobore botuko gati erinde orere abana bao bagoyire ase amatabekania barere tebia omonene atore abana bago erieta oyonde ase oyonde baatore babeke ase obosio bwa omonene tebia omonene ng'a omonene konya omwana one oyo obeire ase amarua oyo obeire ase chinyasore oyo obeire ase gento gete konya omoiseke one oyo obeire ase gento gete na gento gete motenenerie enyuomo yaye ekiagera yayumbayumbire konya omwana one chisemi na obong'aini are esukuru omonene tabaise kwerusia moyo erinde nere erore ng'a na obwengencho are goetera ase chisemi kwamoseseni na chiraichio igo gokoba moyo bokorera abanto bao ekiagera ekero orasoa ase enyomba ya enyangi noborigwe riicho kwaetwe gokoba omorai ase manya ng'a abanto abwo kwairwe nocha kobaborigwa ase kwabaira kende gionsi ogokora Nyasaye narente kero ogokora ase ekerogo gia ekina bono bibilia yateba ng'a aroro abwo isiko nakobe na okerero na okoriania amaino Nyasaye oito atokonye ntocha koba amo babo baria barache korera ekiagera naende Mathayo yoisire naende ebibungo 14 bibilia egoteba ng'a naende amang'ana aya amaya ya oboruoti narandigwa ase ense yonsi koba kirori oise korigereria amang'ana aya arandigwa ense yonsi abe kirori tocha gotamera tocha goteba ng'a nkwaigwete ng'a tonyore timorandia buna kwarenge gochia ekenuchi onye kore ekenuchi ase enchiri etari amang'ana abekirwe YouTube social media rero nere emeremo egokora erinde amang'ana aya agoikera ase oboikeranu naende omanyete Nyasaye iga atebanete ekiagera rende okoamba korora ng'a tararora gose kende nkere kere ase ense eye omaete ninche naye totebaneti Nyasaye. 2 Peter chapter 3 verse 9 bibilia egoteba ng'a omonene tagotebana goikerania eira yaye buna abande bakagete ng'a otebanire korende niga aremereretie ase engenchi yaino tancheti monto onde bwensi asire korende bonsi baikere ogoonchoka omonene iga aremereretie na batoroche tore ase enyomba ya omoyega lakini totabegeti chianga chia enyangi aremerereti tobeke chianga chia enyangi erinde twensi toikere ogoonchoka ekero agochicha atonyuome twensi igo tobasa korengereria ng'a kero kende iga atebanire ng'a ekiagera ebinto bire buna bire ng'a igo bono yani tararora kende iga atebanete goikerania taigotebana goikerania eira yaye buna orengereretie eira ero goika ikerane buna erikire ase amariko atatiga ekero akorigereria akorora ng'a ase goikerania eira onsiekereire ogosiekereire bono Nyasaye oito tiga atokonye tomanye ng'a taratebana iga atigete twensi toikere ogoonchoka naye onchoka oba oyomo ase baria bachorirwe onchoka naye obeke eyanga ya enyangi takona gotamera ebiasara takona gotamera emeremo takona gotamera emegondo takona gotamera chifisi tagotamera getamero kende gionsi omanyete omokungu osamaria ekero bakona kogamba na Yeso omanyete Yeso iga atwara rigianda ria omokungu oria iga atwara rigianda buna are na erang'o ya okonyora amache ya obogima bwa kare na kare naki gekogera akomosaba amache erinde bachake econversation omokungu oyo ekero arorire bakona kogamba achire kogundua ng'anchi Yeso oro agomotebi ng'a omanyete nonye yare koba igo ng'a abasamari na abayahudi nkosanga bare
gaki ekebuchero bono kiabeire ekieng'ene egesimba giachirense akorigia ebitamero naye takona korigia ebitamero ase obogima obo beka eyanga ya enyangi takona koteba ng'ancho omanyete obotaka nabwo bwagerire ng'o omanyete emeremo ngokora tekong'ara ao erinde inyigwere amachiko a Nyasaye ng'o omanyete inche timbwati rituko ngotimoka ng'a ekiagera obogima obo iga okwerigeri ng'a goika okorekere rituko omanye goikera ebinto bia ense eye mbibwati omoerio naye beka eyanga ya enyangi kaba ase enyomba ya omonene Daudi agoteba ng'a mbuya koba ase enyomba yago rituko erimo rioka 84 verse 10 Psalms naye kaba ase enyomba ya omonene rituko erimo rioka kobua kobera amatuko kobua kobera ande onsi amatuko chirifu naye kaba ase enyomba ya omonene erinde ekero Nyasaye agotorigereria korwa igoro goetera ase amarandi aria agokorwa ororo bwenyore ng'a obomaene goetera ase obogima bwane tindabeka eyanga ya enyangi ekiagera onye na okogamba abanto bande nkobagamba korwa egiototeri mpaka egesanyi nse erinde erio omanye ng'aki Psalms 50 verse 20 iye egokana ng'a omonto tana kogamba abanto bande naende kore ase enyomba ya omonene kore ase enyomba ya enyangi bwenyore ng'a na omogenki ore nonarete kogenkera abanto bande omonto riria asemereti ng'a nyare bore moino nkomokonya are gwaeta okwamogenka erinde bwenyore ng'a ndoche obogenki na obobe igo tari eyanga ya enyangi mbegete naye otige ring'ana rinene rindi ring'a tobere ase enyomba ya enyangi naende gatokoba ororo twesoke chianga chindabu echi chire oboronge bwa Kristo erinde ekero Yeso akoirana intocha korerana koriania amaino ase rituko riria ria omoerio korende ase rituko riria ria omoerio totebe ng'a omonene naye twakaganyire buna twachandekire igo twachandekire ase engencho twamanyete ng'a bwango mono ngocha ore gotwoyia ekiagera ense eye noisa koerigereria yatindire buna omonywa amarwa ekero yatindire buna omonywa amarwa intwe rigoikerania amariko intwe rigoikerania obobani intwe nigo tokoba abe ensemo ekiagera Nyasaye arire eira ng'a bari baraba abaremereri goika omoerio imbatoreke Nyasaye oyo tatokonyera intwe toba abamo babo ase baria abake bachorirwe ekiagera igoro ekogokera eng'ondi eyemo yaonchokire korwa enkoro yatigire ebituruturu rende toba abamo babo baria barasoa ase oboruoti bwa kare na kare ekiagera bwango mono ense eye nkoera ere nonya naye noise korigereria ebinto bigokoreka nabo ogoteba ng'a obomaene amang'ana aria twakaigure arikire ase ebuku amang'ana aria togosoma ase ebuku aikeranire bono ekero aikeranire tigana intwe tonchorerie tigana intwe twanche Nyasaye bwa obuya obonge atokonye ase obogima obo erinde ekero togenderete komenya tomanye ng'a natoganetie aicha risi ntobwate emeremo yaito togokora aicha risi ntobwateranirie ase enchera eyemo na eyende tari mang'ana ago tobwate obotaka bwa ogokumia ntorikonyora buya bono eke nkeba omosigo erinde totige komorigia Nyasaye omanyete egetabu gia Zefania kegoteba buya iga nasirie abairanire nyuma batigire komorigia ere batigire komobwatia nonya mbari batari komoboria amang'ana nkobasiria are ninki gwanchera obe oyomo ase bari barasirigwe bari baraba ase okorerana okoriania amaino naye tebi omonene ng'a omonene nkonye obogima mbomigete tindochi bosio na magega lakini nkonye na inche imbe oyomo ase baria baratere ogotera kwa Musa na emanwa ya eng'ondi. Mwenyezi Mungu awabariki. Get the point. Take a step forward. Get the Point Media. We are an online TV channel that spreads good news to the entire world to inspire and educate through social media. Besides this, we do videography, live streaming, photography, graphic design, motion graphics, screen printing, event coverage such as wedding shoots, funeral coverage, and many more. Don't look anymore. Get the Point Media is all you need. Get the Point with us at YouTube, Facebook, and TikTok. Don't forget to comment, like, share, and subscribe to our YouTube channel. Also follow our Facebook and TikTok accounts. Book with us at 0724 45 2216. Call us or DM our WhatsApp to get our services. Get the Point Media. Take a step forward.